Sara, sara, sarava tale mada yani parokaramu na iKatalau. Ia, vinaka vakalevu. Da vavinavinaka vata kei Maleka, e? O, man. Io. Totoka sara ga vei au. Kila ni ra na taleitaka sara ga, ra na dau teitei. Io, baleta ira ga na, o keda noda lecai ka tu ga ni da vakayagataka so na ka. Koya da dau dredre tu kina ni toso, e? Dina sara. Sa tiko na misini vaya, da vakayagataka sara. Totoka sara. A vola totoka. Daru taroga kena isau. Io, warai, daru kerea. Kusi kota mada na koro. Ia, sa gauna meda na kila kina so cei na rau na le rua sa mai digitaki. Me rau na le rua na veiwatini, ni vosoti au, le rua na veiwatini, le rua na veitau, me rau na lai vakacagicagi siga dua. Oya ena yanuyanu totoka na South Sea Island, ena yatu Mamanuca. Seru, sa digitaka toka. Ia, tiko qo e dua, tiko qo, drau bula vinaka na veiwatini, so Roko Tui Suva, nona na imatai ni covi ena ilakolako ki na yatu Yasawa bolabolavu. Qo me sa lai kala na siga qai, ena qai vuna ya, e. Me sa, io, io, oti ya me qai berabera na boto ni lesu tale mai. Serekali ni nodrau iso qo, rau vakauta mai. Meu na wilika tale mada, sa mai matai kina na nodrau ena VCCV qo. Ko cei sa kunea rawa na marama sa vinaka sara, a kalokalo serau ni lomalagi na matadra. Na baludra dakoba sa ilokoloko ni draki tunumaka, sobo bulou rusila, ke o taube meu taubena ena veimataka. Marama sa matagasagasa qai yalovinaka, o rai ni vakamelei rawa na nodra itovo vakamarama kece sara, na vuvale, lotu, vanua, matanitu kei na veiwekani raraba. Oqori sa idivi ni watiqu soli mai cake me keirau sa mai duavata. Vinaka sara vakalevu Isoa, mai nomu na imatai, nomudrau na veiwatini na imatai ni covi ena gade ki na yatu Yasawa bolabolavu, na qai wilika tiko na ikarua ni covi sa soli tale ga mai nodrau. O tamana, tiko qori tamana, sa wilika sara mada mai me da rogoca. Vinaka, au vaqara tiko. Au sa voleka tiko ni Ladewai, au vaqara tiko. Au vaqara tiko na yacana na marama. E vola mai qo, au kila ni tiko beka ga na email. Au sa na wilika mada ga yani. Noqu serekali, Senikaudamu. Uu, vakadua. Io, au kila na qai, sa na wiliki mada ga, io, sega ni kila na, sega ni volai tu na yacana, au kila ni na tiko ga va na email vakauta mai. Io. Noqu serekali Senikaudamu. Au vakatulou ki Viti raraba, ki na 14 na yasana vakaturaga. Vei kemudrau na turaga matavinaka, Ratu Matakibau kei Waqanikalou, na domomudrau sa yawa. Ena iKatalau drau tauyavutaka ena noda siteseni yalayala yavala. Fiji One Television e vakarogotaka nomudrau parokaramu ena veimataka. Rui daumaka, sa kua la na kana. O, sa lade maka i wai Senikaudamu. Tiko, o, wawa tiko ni wai. Oi. O qai lade tale mai. Meu tei tukuni au mada. Au Senikaudamu ni dua na yasana. Au beti mai Tekivi, meu mai vakatubu kawa. Ki Tailevu ni siga au ciba kina. Sa yawa sara. Na veiqaravi ena veisiga e rui daumaka, ni liu tiko na Kalou, ka muri na tamata. Na qaravi lotu, vanua, kei ira na solisoli, na iloloma ni Turaga. Dabe vata na yakavi me vakavinavinakataki na veika sa mai rawa. Au kerekere meu sa suka. Na vanua vakatabara au mai butuka. Au a bau sili vakalailai vei Tisiana ni bera niu suka. Me rokovi tiko ga na noda Kalou bula. Uu, tamana. Sa veibe taucoko sara tu ga mai na noda serekali na gone marama oqo. Sa vola tu mada ga mai o koya na vanua e qai mai kina, na vanua e lai ciba kina. Lewa, vola, dou vola tiko mai na yacamu me keirau kila. Vata nomu naba ni talevoni. Io, sega ni, e tiko beka ga na email na yacana na marama qo, ni na raica toka qori na nona serekali ni qai rai ni vakawilika toka. Totoka sara vei au na nona serekali na marama qo. Kerea tiko ga mai o koya me kua ni cavuti na yacana. Io, sega tale ga ni volai tiko qo. Au kila ni da na qai lai raica ga na nona email. Sa kalougata na marama qo. E marama ni Tebara. Vei koya na marama ni Tebara vola mai qo, o ni sa kalougata tiko mo karua tiko ni veiwatini dou na lai vakacagicagi oya ena yanuyanu totoka na South Sea Island. Ia, e so qo sa imatai tamana, a vola tiko mai na nona naba ni talevoni. I, warai au kana kala, nomu wilika tiko na serekali qori. Kevaka e cudru toka o Bulou, Bulou Lusila. E me cudru toka, me bau katakatavaki so toka. Me qai wilika yani vakamalua vau e so na serekali qori. E oti sara na nona cudru. E, se vavei? Boko tu na buka vaivai, sa na lai waqa tale. Ei, isa, totoka vakaoti vei kemuni kece na vakauta mai na nomuni serekali, mai ciqomi saka tiko ena noda gauna vata ni na iKatalau. Keirau vakavinavinaka tiko yani kei Seru. Keirau sa mai wilika kece na serekali, keirau wilika, se mai wilika, keirau yadra mai na mataka edai, keirau qai mai vale cakacaka, keirau se mai wiliwili tale. Keirau vakadikeva na yatu vosa, na kena volavolai, au tarogi Seru, vavei, tara na lomamu. Sa kana ga na qase ni Nacovu qo, au sa lade i wai. Sa i koya sara ga qori. Ko na lade waso mai wai. Ia, rau sa mai kalougata kina o rau na veiwekani qo, vua na marama ni Tebara, a vola mai qo, vakawati Tailevu ni Siga. Warai ni kana ka mo i Tailevu i vei. E marama toka ni Tailevu. Matacaucau beka se. Io. Matacaucau, e. Ia, vakavei na nomu raica tiko na ituvaki ni draki qai tiko qo, cava mada ni rawa ni kaya vei o. Au sa tukuna oti tiko vei iko ra ka ra kaya na scientist vei ira na yabaki sa oti, e? Io, e? Io, io. Rua na yabaki sa oti ra kaya tiko ira. Na yabaki qo, 21. Uca, waluvu, cagilaba, uneune. Era sa tukuna tiko mai vica na yabaki sa oti. Baleta ni tou kacivaka na uneune na kaviri, koya yaco mai Numea. Kori. Salamuria mai na Ualoka, o kalougata o keda, ni warai ni tarai keda mai na Ualoka, e? Warai, e? Io, na draki ca qo, vosota qo sa oti na veitalanoa ni Rosi Damudamu, rau sa mai kalougata rau na veiwatini vei kemuni na sa qai sili makoso mai. Na gauna ni katalau ena mataka nikua, sa mai kalougata tiko e so, Roko Tui Suva, vata kei dua na marama ni Tebara, e warai ni tukuna mai na yacana, ke sa na qai lai vaqara ni email qo, sa na qai tarai, me na vakadeitaki ni sa mai kalougata ena Valentine's Day Out. Oya dua na siga kei na nomu Valentine ena South Sea Island. Keirau sa ladeva qo na itukutuku ni draki. Sega, au kaya tiko na itukutuku ni draki ena mataka nikua. E tukuna tiko ni taubi tiko na uca. Taubi na uca. Levu sara tiko na uca qo, vakabibi mai Vanua Levu, na wasewase loma, vakakina na yasayasa vakara, e? Ena taubi sara tiko na levu na gauna na dredre na veirai vakayawa, vakabibi na vanua mamaca, vei kemuni na dau vakau lori. Sa na kerei tiko mo ni na qaqarauni ena tikina oqo, baleta ni na luvu tale tiko ga na veitolo ni gaunisala se na vanua buca, e dau luvuluvu wasoma, ena rawa ni luvu ena levu ni uca ena tau tiko ena mua ni macawa oqo. Sa kua mada ga na qei wai. Ira mada na luveda. Io. Isa. Warai na vuli qo, io, io. Ni mua ni macawa tiko qo kila na ikeli e so, koya na ivakata, ko ra na uciwai lalai ra dau toka ena veitiki ni vale. Na veidaku ni vale. Era na tawa sara tiko vakalevu. Na mataqali draki suasua da na sotava tiko qo. Sa ni na kerei tiko na itubutubu mo ni yadrayadravaki. Veidau ni veisusu. Me ra yadravi tiko na kila, era na gone, era na gone ga. Era na gone. Se vavei? Kena mani tukuna kua, era na io. Keda meda sa yadravi ira sara tiko ga. Meda qarauna me ra raica na vanua ra gole kina, me ra kua ni lai silima tiko na ivakata. Kerekere. Vakacava, dua nomu italanoa, kana ka tiko vei ira na gone ko ra qasiva tiko na kalivati. O, sa tukuna mada, tukuna mada. Na lakolako ra vakamumurimuri eso. Warai, e sa vu vakadomobula sara. Waluvu tiko, sa luvu tiko na culvert. Ia, teri kila tiko na cauravou qo. I mai ra, mai na mua ni culvert e dua, tu kina dua na taba ni kau levu. Ei, lei. Lai tao tu, e. Oti qori sa qai me curu yani me ra sisili tiko, me ra qai curu mai na kalivati. Curu vuna, qai tao nona sote mai na taba ni kau ya. O. Qai me ra waraka me lamata o koya me sa na dua sa sega. A o koya sara ga ya. So. Sobo, au sega ni kila so na vakasama ni gone na gauna qo. Kemudou, au sa vakada ira na gone mai Afghanistan, sega ni vasotia. Warai, warai, warai sara ni vaya. Warai, warai, warai. Ia, so na ka e keirau veivakananumi tiko kina na bibi ni nodra yadravi tiko na gone. Vei keda na qase cake, ni da raica ni ra sisili tiko vaya se ra vaka tiko na gone, yalovinaka. E cudruvi ira se kanakuitataki ira se qiria sara ga na tabacakacaka ni ovisa me ra mai kanakuita na gone ya se dua na ka me ra caka kina baleta e vinaka cake ni caka ya. E ca ni da qai lai veivutuni tu yaco na leqa ni da rawa ni cakava kina dua na ka eda sega, e. Au dau raica tiko na veiso na vanua sa da raici ira na gone e cakava tu ya, sa da qai sarasara tu, na rogo liga tu, da qai sarasara. Kerekere me kua ni caka ya. Ni o raica dua na ka vaya ni caka tiko, sa keirau vakamamasu saka tiko na mataka nikua. E lalo ni vosa ni tukuna me kua. Maroroi na bula, ka bibi na bula. Warai na rawa ni veisosomitaki me vaka na motoka. Sa vavei. Levu sa, ira sureti, ira tale ga o ratou na Suva Rugby Union ya tamana, e. Ira mai na ova, e. Era lai sarava na qito. O, io, io, na qito veivakananumi yani vei kemuni na timi lelevu, e. Vei kemuni na wekaqu, ni tiko mai na ova, vaka kina Viti Levu, ni vei lai tokona na sasaga vinaka ratou na vakayacora tiko na Suva Rugby Union. Oya na ikalima kei na ikaono ni siga ni vula o Maji. Ra na lai vakaitavi ena sotasota lewe vitu qo, na icurucuru ya 700 na dola. Wili kina na vodovodo, na icili vata na kana. Qai lai caka tale loma i vei sa kana ika ga ya. E? Kena ibalebale sa na bau dua na soko vinaka qo na ilavo na kumuni kea. 16 na timi joka, timi ace ni Viti. Ko ra vakaitavi tiko na Super Seven Series, era na gole kece i kea. Qo dua na sasaga vinaka, baleta na ilavo kumuni ena vagolei tiko vei ira na vakaleqai mai Vanua Levu ena cava o Yasa vaka kina o Yana. Io, vei ira tale mada ga eso. So tale mada ga na Tui Suva qo, sega ni lesu vakadua mai Levuka. Io, gauna vinaka mada ga de qo, meda lai sarasara kina, io. Na vakilakila ni soli Viti, e? Na vanua toka kina, tiko kina na veika kece sara caka i kea. Io. Ena gauna ni Queen Victoria. Dina sara, dua na vakasama vinaka qori mera kau kina gone, mera lai raica. Io. Io, keirau sa na mai cava i ke, vakadua tale kalougata, vakanuinui vinaka vei Iso Roko Tui Suva, kei vua na marama ni Tebara qo rau sa mai kalougata tiko. Seni Kaudamu. Bala, bala. Rau sa mai kalougata tiko. Keitou na veitaratara tiko yani me na vakadeitaki tiko na nomudrau icovi na veiwatini e rua. Drau na lai vakacagicagi tiko ena South Sea Island, oya na yatu mamanuca totoka dina. Ena dua na gauna lekaleka mai qo. Vakanuinui vinaka tiko yani. Ena siga edaidai ni mua ni macawa vinaka vei kemuni, na mua ni macawa oqo. Keirau sa na mai tatau tale ga ke Seru. Au sa na vakamoce tale ga vei iko baleta ni daru qai sota vakadua na siga Moniti, maybe. Siga Moniti, io. Tou na qiri mai kevaka au sa na qiri. Se yalo vinaka mai cakacaka. Io, da na qai sota na siga Moniti. Kalougata saka tiko na mua ni macawa, keirau vakanuinui vinaka tiko yani e dua na mua ni macawa vinaka vei kemuni, na tiko mai vavalagi, vaka kina na noda vanua, me yacova na gauna ya, ni kalougata, ni moce moce. Moce mada.